la tortue qui voulait danser. Il était une fois, dans une vaste clairière entourée d'arbres majestueux, une petite tortue nommée Tilia. Son monde était paisible. Elle aimait sentir la douceur du vent caresser sa carapace, écouter le murmure des feuilles et observer la rivière scintiller sous le soleil. Pourtant, au fond de son cœur, un rêve étrange grandissait jour après jour. Elle voulait danser. Tilia passait des heures à regarder les autres animaux s'amuser, surtout lors des grandes fêtes de la forêt. Chaque année, le festival de la danse rassemblait tous les habitants du bois. Les lapins bondissaient avec grâce, les renards tournoyaient avec élégance, et même les hérissons trouvaient une manière amusante de se trémousser. Cette année-là, alors que le festival battait son plein, Tilia s'approcha timidement pour observer de plus près. Ses yeux brillaient d'émerveillement en voyant une écureuil rousse exécuter une série de pirouettes impressionnantes. « Oh, comme tu danses bien !» s'exclama Tilia. L'écureuil s'arrêta un instant et sourit. « Merci, Tilia. Tu veux essayer ?» La tortue recula, mal à l'aise. « Moi ? Oh non, je suis bien trop lente pour danser. » Un renard qui avait entendu la conversation éclata de rire. « Une tortue qui danse ? C'est impossible. Avec ta carapace, tu tomberais avant même de faire un pas. » D'autres animaux ricanèrent. Même sans méchanceté, ces mots piquèrent le cœur de Tilia comme des épines. Elle baissa la tête et s'éloigna en traînant les pattes. Elle s'installa sous un grand chêne, les larmes aux yeux. C'était injuste. Pourquoi devait-elle être une tortue ? Pourquoi ne pouvait-elle pas être légère comme un papillon ou rapide comme un lièvre ? Elle soupira et regarda les étoiles commencer à apparaître dans le ciel. Peut-être qu'ils ont raison. Peut-être que je ne suis pas faite pour danser, murmura-t-elle tristement. Soudain, une chouette âgée perchée sur une branche au-dessus d'elle ouvrit un œil et hocha la tête d'un air sage. « Qui a décidé qu'une tortue ne pouvait pas danser ?» demanda-t-elle d'une voix douce. Tilia sursauta. « Eh bien, tout le monde, regarde-moi. Je suis trop lente, trop rigide. Je ne peux même pas sautiller. » La chouette plissa ses yeux dorés et répondit. « La danse n'est pas qu'une question de vitesse ou d'agilité. C'est avant tout une manière d'exprimer ce que l'on ressent. Ceux qui écoutent vraiment la musique trouvent toujours un moyen de danser. » Tilia resta silencieuse. Les paroles de la chouette flottaient dans son esprit comme une mélodie inconnue. « Écoute ton cœur, petite tortue. Qui sait ce que tu pourrais découvrir ?» ajouta la chouette avant de refermer ses yeux pour se rendormir. Intriguée, mais toujours pleine de doutes, Tilia se leva et commença à marcher sans but dans la forêt. Elle réfléchissait encore aux mots de la chouette quand elle trébucha sur une racine et tomba en avant. « Oh, oui !» Elle se releva et à ce moment-là, un éclat doré attira son regard. Juste devant elle, cachée sous une feuille, une étrange paire de souliers brillait sous la lumière de la lune. Curieuse, elle les ramassa et les observa sous tous les angles. Ils étaient petits, d'un bleu profond, avec des fils d'or tissés tout autour. « Que font des souliers ici ?» se demanda-t-elle en les soulevant avec précaution. Une douce chaleur parcourut ses pattes lorsqu'elle les toucha. Son cœur battit plus fort. Sans trop réfléchir, elle les posa devant elle et, d'un mouvement hésitant, glissa ses pattes avant-dedans. Un frisson étrange parcourut son corps comme si une énergie nouvelle s'éveillait en elle. Une force invisible semblait l'entraîner vers l'avant. Instinctivement, elle fit un petit pas, puis un autre, et soudain, elle tourna. Elle ne savait pas comment, ni pourquoi, mais elle venait de pivoter sur elle-même,
avec une aisance qu'elle ne s'était jamais crue capable d'avoir. « Oh, qu'est-ce qui se passe ?» s'écria-t-elle, écarquillant les yeux. Elle tenta de s'arrêter, mais ses pattes bougeaient toutes seules, au rythme d'une musique qu'elle semblait seulement maintenant entendre. Ses pas, d'abord hésitants, devinrent plus confiants. Elle tourna encore, puis fit un petit saut maladroit. « Je danse! Je danse !» s'exclama-t-elle avec joie. La peur, la tristesse, les moqueries, tout cela disparut en un instant. Tilia ne se sentait plus lourde ni lente. Elle était libre, légère comme une plume portée par le vent. Elle ne savait pas d'où venaient ses souliers, ni pourquoi ils avaient un tel pouvoir. Mais une chose était sûre. Son rêve venait de commencer. Sans s'en rendre compte, elle venait de faire son premier pas vers une grande aventure. Tilia passa le reste de la nuit à danser sous la lumière de la lune. Elle tournoyait, sautillait et faisait même des petits pas rythmés qu'elle n'aurait jamais cru possible. Chaque mouvement était fluide, comme si les souliers connaissaient la danse mieux qu'elle. Au lever du soleil, fatiguée mais heureuse, elle s'arrêta enfin. « C'est incroyable, ces souliers me donnent des ailes !» murmura-t-elle en regardant ses pattes chaussées de bleu et d'or. Elle n'avait jamais ressenti une telle joie. Pour la première fois, elle ne se sentait pas différente des autres animaux. Mieux encore, elle se sentait spéciale. Pleine d'enthousiasme, Tilia retourna au cœur de la forêt, où les animaux se réveillaient doucement après la fête de la veille. Elle arriva près d'un groupe où l'écureuil rousse et le renard discutaient encore du festival. Prenant une grande inspiration, elle s'exclama « Regardez-moi, je peux danser !» Les animaux se tournèrent vers elle avec surprise. Tilia ferma les yeux, écouta le chant des oiseaux et laissa ses pattes bouger toutes seules. Elle fit une pirouette, un pas en avant, puis un saut gracieux. « Oh, mais c'est magnifique !» s'émerveilla l'écureuil. « Impossible !» murmura le renard, bouche bée. Bientôt, tous les animaux de la clairière s'étaient rassemblés autour d'elle. Lapins, hiboux, hérissons, et même les cerfs regardaient, fascinés. « Tilia, tu es incroyable! Où as-tu appris à danser comme ça ?» demanda un lapin. La tortue jeta un regard à ses souliers scintillants. « C'est grâce à eux. Ils sont enchantés, j'en suis sûre. » Les animaux chuchotèrent entre eux, impressionnés. Une tortue danseuse, qui l'aurait cru? « Alors, tu participeras à la prochaine fête ?» demanda l'écureuil avec enthousiasme. Tilia hésita. Elle n'avait jamais imaginé être sous les projecteurs. Mais maintenant, elle savait qu'elle en était capable. « Oui, je vais m'entraîner et danser devant tout le monde », déclara-t-elle avec détermination. Pendant les jours qui suivirent, elle s'exerça sans relâche. Chaque matin, elle enfilait ses souliers et répétait ses mouvements, trouvant de nouveaux pas et perfectionnant son équilibre. Elle se sentait plus heureuse que jamais. Les autres animaux venaient la voir et l'encourageaient. Même le renard, qui s'était moqué d'elle, semblait impressionné. « Je dois avouer, tu es vraiment douée, Tilia, » dit-il un jour. Elle sourit, fière et reconnaissante. Mais une question la hantait parfois. Que se passerait-il si elle perdait ses souliers? Elle chassait vite cette pensée. Après tout, tant qu'ils étaient là, elle pouvait danser, sans savoir que, bientôt, son destin allait basculer. Le grand jour était enfin arrivé. Ce soir, Tilia allait danser devant toute la forêt lors de la grande fête annuelle. Elle avait passé des jours à s'entraîner, et ses souliers enchantés lui donnaient une confiance absolue. « Tu vas être magnifique, Tilia »,
s'exclama l'écureuil en l'aidant à se préparer. « J'espère, » murmura la tortue, les yeux brillants d'excitation. Mais lorsque le soleil se coucha et que la forêt s'illumina de lucioles, un terrible événement se produisit. En enfilant ses souliers pour une dernière répétition, elle s'aperçut qu'ils avaient disparu. « Non, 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 non !» s'écria-t-elle paniquée. Elle retourna toute sa cachette, chercha sous les feuilles, derrière les rochers. Mais rien. Les souliers avaient disparu. Ils étaient ici ce matin. « Quelqu'un les a pris ?» demanda-t-elle, affolée. Les animaux se rassemblèrent autour d'elle. « Tu es sûre de les avoir bien rangés ?» demanda un hérisson. « Oui, j'en suis certaine !» Tilia sentit son cœur se serrer. Sans les souliers, elle ne pouvait plus danser. Tout son rêve s'effondrait. « Oh non, que vais-je faire? Je ne peux pas monter sur scène !» murmura-t-elle, abattue. L'écureuil posa une patte sur son épaule. « Mais si, Tilia, ce ne sont pas ces souliers qui dansaient. C'était toi. » La tortue secoua la tête. « Non, c'est impossible. Sans eux, je ne suis qu'une tortue lente et maladroite. » Les autres animaux échangèrent des regards inquiets. « Tu devrais essayer, » dit timidement un lapin. « Non, je ne peux pas !» cria-t-elle avant de s'éloigner, le cœur lourd. Elle marcha longtemps dans la forêt, les larmes aux yeux. Tous ces jours d'entraînement, tout ce rêve, pour rien. Elle s'arrêta au bord de la rivière et regarda son reflet trembler dans l'eau. Une tortue, juste une tortue. Soudain, elle se souvint des paroles de la chouette. La danse vient du cœur. Elle ferma les yeux et essaya de se rappeler ce qu'elle ressentait en dansant. La joie, la liberté. Prudemment, elle leva une patte et tenta un pas, puis un autre. Elle trébucha légèrement, mais continua. Et alors, quelque chose de magique se produisit. Même sans les souliers, son corps se souvenait. Ses pattes bougeaient d'elles-mêmes, trouvant le rythme. Tilia ouvrit les yeux, stupéfaite. « Je danse ?» Un sourire se dessina sur son visage. À cet instant, elle comprit. La magie n'était pas dans les souliers. Elle avait toujours été en elle. Et il était temps de le prouver à tout le monde. Le cœur battant, Tilia prit une grande inspiration et se dirigea vers la clairière, où la fête battait son plein. Les animaux étaient déjà rassemblés autour de la grande piste de danse, impatients d'assister au spectacle de la soirée. Mais lorsqu'ils aperçurent Tilia arriver sans ses souliers enchantés, un murmure inquiet se répandit parmi eux. « Où sont tes souliers ?» demanda l'écureuil en courant vers elle. « Je ne les ai plus !» avoua Tilia. « Oh non ! Mais alors, comment vas-tu danser ?» Tilia leva les yeux vers ses amis et sourit. « Je vais essayer, toute seule. » Un silence se fit dans la clairière. Certains animaux échangèrent des regards perplexes. D'autres semblaient déçus. Le renard croisa les pattes. Une tortue qui danse sans magie, ça risque d'être intéressant, murmura-t-il avec scepticisme. Tilia ferma les yeux et inspira profondément. Elle écouta les sons de la forêt, le bruissement du vent dans les feuilles, le chant des grillons, le battement des tambours de la fête. Elle sentit le sol sous ses pattes, la fraîcheur de l'herbe. Puis, doucement, elle fit un premier pas, un deuxième. Elle sentit son corps se mouvoir au rythme de la musique. Ses gestes étaient lents mais harmonieux, pleins de grâce et d'émotion. Peu à peu, elle s'abandonna à la danse. Elle tournoya, avança, recula, leva une patte, puis l'autre. Chaque mouvement venait du fond de son cœur. Les animaux retinrent leur souffle. Ce qu'ils voyaient n'était pas une danse spectaculaire, comme les pirouettes des écureuils
ou les bonds des lapins. C'était différent, unique. C'était la danse de Tilia. Un éléphant applaudit en premier, puis un lapin. Puis toute la foule se mit à taper des pattes et à acclamer la tortue. « C'est magnifique !» s'écria un hibou. « Regardez-la, elle brille !» ajouta un hérisson émerveillé. Tilia ouvrit les yeux, surprise. Elle n'avait pas besoin de magie. Elle n'avait jamais eu besoin de ses souliers. Tout ce dont elle avait besoin, c'était de croire en elle. Elle acheva sa danse avec un dernier tour gracieux et s'arrêta, le souffle court mais le cœur léger. Tous les animaux applaudirent avec enthousiasme. Même le renard, d'abord sceptique, hocha la tête avec respect. « Tilia, tu es une vraie danseuse », dit l'écureuil, en lui sautant dans les bras. La tortue sourit, émue. « Merci. Mais en réalité, j'ai toujours su danser. Il me fallait juste le courage d'y croire. » Morale de l'histoire. La véritable magie ne vient pas des objets enchantés, mais de la confiance en soi et de la passion que l'on met dans ce que l'on aime. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!